Thôn siat dang-dang tawoe bak Allah. Beurbahagia that tanyoe apabila tuboh tanyoe jipimpin oleh akal, talu hawa nafsu. Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran. Wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang mana akalnya jadi pimpinan, sedangkan nafsunya tertawan. Udeb dipimpin tuboh lé akal, talu hawa nafsu. Apabila tuboh ka jipimpin lé akai, talu hawa nafsu, deuh ngon mata ulée dan mata hati geutanyoe, nyang beunar itu beunar geutanyoe keureujakan, dan deuh ngon mata ulée geutanyoe dan mata hati geutanyoe, nyang salah itu salah kita tinggalkan. Alhamdulillah, berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang akal jadi pimpinan tuboh, talu hawa nafsu. Tetapi sebaliknya, wa wailun liman kana hawahu amiran, celaka, binasa bagi ureuëng-ureuëng nyang hawa nafsu nyang pimpin tuboh, sedangkan akal talu. Apabila nafsu ka jipimpin tuboh geutanyoe, deuh ngon mata ulée dan mata baten geutanyoe, nyang beutôi nyang salah dan nyang salah jeuet keu beutôi. Mak meutuwah, hawa nafsu neuceuritakan lé Allah dalam Al-Qur'an, "Innan nafsa la ammaratu bisu." Sesungguhnya hawa nafsu mengajak manusia kepada kejahatan. Tatanda ureuëng-ureuëng nyang ka jipimpin tuboh gobnyan lé hawa nafsu, buet gobnyan siuroe-uroe seulalu menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Hana ngieng maté gob, maté ubé maté, asai meuheuek jih ka trok. Hana ngieng mudarat gob, hana ngieng seungsara gob, asai ka trok heuek jih, walau haleue hareuem hana mau tahu. Nyan apabila nafsu ka jipimpin geutanyoe. Meunyoe basa lôn kheun, meunyoe nafsu ka jipimpin geutanyoe, buet tanyoe ngon PKI santeut buet. Kiban buet PKI, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Haleue, hareuem, hana mau tahu jih. Asai keuntungan pribadi na keu jih, abéh, hareuem, ka keu hareuem keudeh. Nyoe ban apabila tuboh tanyoe ka jikuasai oleh hawa nafsu. Peue keujadian apabila nafsu ka jipimpin tuboh? Sifeuet malée gadôh bak manusia nyan. Sifeuet malée hana jiduek lé bak tuboh jih, hana lé malée keu Allah. Bak watée sifeuet malée ka jiminah, hana jiduek lé bak tuboh kareuna ka jipimpin lé hawa nafsu. Bak watée nyan deurajat manusia nyan leubeh rendah daripada deurajat binatang ngon binatang, meuhai yum binatang ngon manusia. Bak watée seumbahyang hana malée ngon Allah, ureuëng hana seumbahyang. Bak watée suap menyuap hana malée ngon Allah. Bak watée korupsi hana malée ngon Allah. Watée adu domba gob hana malée ngon Allah. Watée pajoh riba hana malée ngon Allah. Watée meu'en judi hana malée ngon Allah. Bak watée malée hana lé jiduek bak tuboh manusia, bak watée nyan deurajat manusia leubeh rendah daripada deurajat binatang. Nyang gaphai sikrek. Gaphai. Bak jih ureuëng uroe nyoe le that ka gadôh malée tu. Kon malée ngon ureuëng. Malée ngon ureuëng, ikeue ureuëng hana jeuet peubuet, meulikot ngon ureuëng lagée thot. Nyoe malée ngon Allah hana lé. Nyang gaphai sikrek. Teuingat that lôn tuan watée jak ngon moto ngon Abu Tu awai. Watée jak ngon moto, teungoh jak lam moto, lôn tuan Teungku Aceh lhée ngon Abu Tu. Bak teungoh jalan, teungoh kamoe jak, na saboh honda bak binéh jalan. Sidroe aneuk inong ngon aneuk agam, reumaja ateueh honda. Jimeuyang-yang hai mak ateueh honda, jimeumat-mat, jimeucukée-cukée. Keubeutulan kamoe lewat, geukheun lé Tu sikrek, "Aceh," geukheun. Bak watée manusia nyan hana jiduek lé sifeuet malée Aceh ngon binatang, leubeh meuhai yum binatang. Nyan teuingat that lôn tuan, haba ureuëng tuha, ureuëng na iéleumé. Nyoe jaga beugét. Walaupun kadang-kadang di gampông dibanggakan meusaboh gampông geutanyoe, kadang-kadang saboh keumukiman dibanggakan tanyoe tokok, kadang-kadang seukeucamatan, seukabupaten, tapi apabila malu tidak kita miliki lagi karena hawa nafsu nyang pimpin tuboh geutanyoe ngon binatang, manyang deurajat binatang. Nyang gaphai. Nyan sikrek taphai ka jeuet malam nyoe dak tawoe hana rugoe lé. Untuk aphai kan? Nyang pat-pat keuchik aphai beugét. Beh? Bèk teuk igeurabée teuh nyoe Prabowo kai mubiet. Pat keuchik-pat keuchik nyang pajoh péng gampông ka keumah geuh. Ka. Kemudian juga nikmat nyang geujok lé Allah nyang paleng rayeuk, nikmat sehat, nikmat nyang paleng meuhayum. Nyoe pih tasyukuri nikmat sehat. Geutanyoe biasa até geubi sehat lagée-lagée. Sang-sang sehat nyan atra teuh. Sang-sang sehat nyan kon atra bi Allah. Alheuh nyan bumoe nyang tanyoe gidong, teumpat tanyoe mita raseuki, teumpat tanyoe éh, sang-sang lagée kon atra geupeugét lé Allah, sang-sang atra geupeugét lé yah ngon mak. Pakon Teungku neupeugah meunan? Oh, watée takalon badan meungkong batée badan, sapai meubani kayée. Meunyoe tacok céng tatimang teunaga, 3 ton teunaga. Tapi lhée neuk aneuëk reunyeun meuseujid uroe Jumat han ék jilangkah, nyan ban kufur nikmat Allah. Umi, nyoe ada jiôh bacut neuseuôt sikrek haba lôn Umi beuh. Bék sulet neuseuôt lagée beutôi. Sabab teuingat lôn lam saboh hadis, bak watée sidroe ureuëng jimeututoe-tutoe sulet, bée babah ureuëng seumulet nyan ngon bée bangki leubeh kheb bée babah ureuëng seumulet. Ka. Umi, inoe gampông tanyoe di keumasjidan Bugak nyoe. Bugak Punjot nyoe nama? Peue Bugak, Bugak Punjot. Ureuëng agam nyang ka balek-balek dan ureuëng tuha, uroe Jumat na geujak bak Jumat mandum, peue ladôm jak ladôm hana, ci jaweueb beujujur. Ladôm jak ladôm hana. Nyang hana jak nyan na rôh lakoe droeneuh. Hana lakoe gob. Hai, neupeugah bak lakoe neuh siat. Lakoe droeneuh nyang uroe Jumat ideungoe su azan hana ijak bak Jumat. Neupeugah, "Hai ayah, aci neucok jaroe ayah, jaroe wie ayah geu lam punggong. Keupeue tayue geu lam punggong lôn, aci ayah kalon, na iku peue hana? Meunyoe hana iku, hai yah, neujak meuseujid, bék neupeugét droe lagée bui." Eh, teungab that gob. Meunan neukheun bak lakoe neuh. 10 goe gét bui ngon ureuëng hana jak u meuseujid, Teungku. Hai, bui, uroe Jumat hana geupeuwajéb jak Jumat lé Allah. Hana ijak Jumat hana geumurka lé Allah. Tanyoe ureuëng Islam, ureuëng mukmin. Islam balek meuakai kon ureuëng inong, hana udhur, hana sakét, hana tajak bak Jumat, seudangkan wajéb jak Jumat. Nyan geulaknat dan geumurka lé Allah. Meunyoe meunan, 10 goe gét bui ngon ureuëng hana jak bak Jumat. Ka jeulaih panitia? Nyang pulom panitia peuduek dakwah malam nyoe. Sabab lôn kalon lam gampông le panitia. Pakat peugét dakwah, peuteubiet péng, keureuja keras, nyang bék tapakat seumayang, hana jiteupeh cirét. Alah hai panitia budok. Tapi noe hana, lôn yakin lôn. Inoe Bugak nyoe mandum-mandum panitia na seumayang, seumayang uroe raya. Ngon seumayang raya mandum na mi, keujeuet syukuri nikmat, peuleuek ibadah keupada Allah, bék sampai teuklik singoh óh watée sakét, han ék lé taibadah. Kemudian salawat dan salam tanyoe peutrok keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan penyambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah geutanyoe umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulid Nabi dan musabaqah tapeugét nyang lagée nyoe rupa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Berkat ilmunya para ulama, tanyoe taturi Allah. Berkat ilmunya para ulama, tanyoe tatu'oh ibadah. Berkat ilmunya para ulama, gleh hati daripada penyakit najis, iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Oleh karena demikian, mak ayah, muliakan para ulama, hormati para ulama. Al ulama warasatul anbiya. Ulama waréh keuneubah daripada para nabi. Até geukheun waréh na maurus, putra yang diwariskan lé nabi kepada ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, bukan kekuasaan, tapi ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan para nabi, perjuangan Rasulullah memberikan ilmu kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah, i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, menyangkut dengan muamalat, munakahat, jinayat, dan sebagainya. Lewat lisan para ulama, tanyoe tatu'oh ibadah dan taturi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga, mak ayah, bék la'an tanyoe sebagai hamba yang hina dina, yang penuh bergelimang dengan dosa. Allah sendiri memuliakan para ulama. Óh lheueh neubuka pintoe hati hamba nyan, neuplé iéleumé agama lam dada hamba nyan, Allah muliakan. Dalam Al-Qur'an Allah menyatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu Allah muliakan. Ka. Nyoe neudeungoe bacut haba lôn. Ya, bék laloe punyueng hana treb tapeugah haba malam nyoe meusijeuem siteungoh mantong. Bak na acara pembagian hadiah. Mak ayah, nyoe hana piléh bulée. Peu kheueh tanyoe masyarakat biasa, para pejabat, aparat, orang berpangkat, yang namanya hamba Allah umat Muhammad, sama tanyoe mandum bak Allah, kecuali ketakwaan tanyoe yang membedakan tanyoe di sisi Allah. Nyoe deungoe bacut malam nyoe. Hai mak meutuwah, beuneuteupeue lé droeneuh nyang bahwa na saboh keulompok manusia ateueh muka bumoe Allah nyoe, yang mereka tidak pernah cinta kepada para ulama, mereka benci kepada para ulama, mereka mencaci para ulama, bahkan berani memfitnah para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang kafir, laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis, ataupun PKI. Nyoe ureuëng nyoe hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mereka memusuhi para ulama. Ka, meunyoe meunan cok sifeuet, cok keusimpulan. Sifeuet mencaci, menghina, memfitnah para ulama, sifeuet-sifeuet kafé laknatullah. Meunyoe meunan, berlindung tanyoe kepada Allah daripada sifeuet-sifeuet kafé, benci kepada orang-orang yang Allah muliakan. Teuma malam nyoe, tateukeudi na lam kawan geutanyoe nyoe, yah di Islam, mak di Islam, pak nek di Islam, mami di Islam. Berani-beraninya mencaci para ulama. Nyan utak manusia nyan santeut ngon utak Yahudi. Utak manusia nyan santeut ngon utak Nasrani, bahkan santeut ngon utak komunis ataupun PKI yang mencaci para ulama. Nyoe nyang hana seutuju haba lôn, Teungku Preh Yub, hana masalah, siap jak. Hana bangon. Meusikin pih tambah sapeue, tampoloh jak. Teukeudi nyoe kon bong, Teungku. Kon bong. Peuteupat haba beu. Sabab jai that ureuëng-ureuëng uroe nyoe iéleumé tan meu-iek tan glé geurhah beurani-beurani nyang meucaci para ulama. Sigoe teuk neudeungoe beugét. Beungéh neukeulôn hana masalah. Teunak aju lôn hana masalah. Teukeudi neupoh-neupoh malam nyoe hana masalah. Maté nak puwoe manyét keudéh ujong blang siat. Neudeungoe beugét. Meunyoe na lam kawan tanyoe nyoe tho beurangkasoe jeuet, beuraninya meucaci-caci para ulama, kaplat, kaplat bajeueng, kaplat, kaplat bajeueng, kaplat, kaplat bajeueng. Hana seutuju neupreh yub. Iek tan gleh tarah tajak teunak-teunak ulama. Di ulama meuribée murit ka geudidik. Woe gampông peudong dayah-dayah cabeueng, peudong balai-balai peungajian, jeuet keu imum syik, jeuet keu teungku imum, ubena ureuëng gampông ka carông, ubena ureuëng gampông meungeurti agama beureukat murit-murit para ulama. Trok geutanyoe meusikhan tan murit teuh, beurani-beuraninya tacaci para ulama. Nyoe lôn mohon bak droeneuh, bék neupeukaplat-kaplat droeneuh. Soe mantong, tidak ada alasan, apakah demi pangkat, apakah demi jabatan, apakah demi kekuasaan, tidak ada alasan mencaci para ulama. Na jeulaih nunggu? Na jeulaih haba lôn? Nyan ho ka panitia, geureukam beu. Eunteuk bak-bak khauri nyang geupeuudeb beu, meunyo ideungoe lé utak-utak ureuëng hana galak keu ulama. Miet tamong lam utak beu. Ka jeulaih? Meuri seungab sang ibu gak nyoe jai hana meuingat ulama teujalok keu sang. Alhamdulillah. Mi ayah, lôn peutrang beu masalah nyoe. Masalah droen hana nikot ulama, hak droeneuh. Lôn tuan ulang. Teukeudi droeneuh han ikot, hak droeneuh, silakan. Tapi jangan coba-coba mencaci para ulama. Bit droeneuh neucaci para ulama, kaplat bajeueng. Gasa tutoe lôn tuan bak gasa keudeh. Ka keumeu-eu jinoe Aceh. Sagoe jih na teunak ulama dua droe, tanyoe pih ikot-ikot teunak ulama hana peumurusan pih. Hana ta-eu dumna jasa para ulama. Nyan neupakat di gampông. Bék yo neuh. Meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang caci-caci ulama, neupeugah keulompok, neudrop, neupéh bak ulée beubeukah ulée. Geutanyoe gadoh peutimang hana meuoh, hana meuoh sidroe seupôt. Nyan bijéh-bijéh meunan, hana meuoh. Ureuëng jameun, Allahu Akbar. Rôh darah bak geubela para ulama. Tanyoe uroe nyoe ka beurani-beuraninya meucaci para ulama. Teungku, na salah hai. Ulama kon nabi beuh. Ulama kon rasul, ulama kon malaikat, manusia biasa. Tapi jasa beliau luar biasa. Bék ngon beu salah nyan tiak-tiak ureuëng nyan. Tanyoe sabe-sabe lam salah. Lôn uroe nyoe Teungku meutuah ho lôn jak keu neuneuk buka. Beurangkapat jeuet. Apakah lôn peubicara di Forkopimda, di kabupaten, di provinsi, pat mantong acara. Nyoe bahasa nyoe sabe lôn peuleueh di lapangan. Bék coba-coba caci-caci para ulama. Meuri seungab sang teujalok kujai sang tagojo. Umi, na ureuëng lét teungku inoe. Neungieng soe lét teungku? Hai, lét teungku kon tiak cok parang talét, kon tiak cok neubatée tarhom. Neupeugah majelis taklim. Pulom jinoe daerah tanyoe na geujak Abu Manan Blang Jruen ureuëng tuha. Ureuëng-ureuëng nyang hana iéleumé, droe-droe pimpinan dayah, ureuëng-ureuëng ka lheueh beuet teulapéh, hana tem peupunoh majelis taklim. Ayah nyang hana iéleumé han tem jak beuet, mak nyang hana iéleumé han tem jak beuet, aneuëk hana jok bak beuet, nyang han tem isi majelis ilmu, nyan keuh nyan tukang lét teungku. Le inoe buka, du. Nyoe, jeuet-jeuet gampông ta-eu. Ureuëng tuha biasa. Biasa ureuëng tuha di gampông, pak keuchik, tuha peuet, tuha lapan, nyan meunyoe duek pakat tamong péng na phi biôh sapoe kumpeuen, gohlom mugreb ka na meulasah meuseujid. Tapakat jak beuet, jumoe hana deuh meuseujid. Nyan ban-ban tuha gampông. Tapi kon tuha inoe pat laén. Inoe hana peunoh-peunoh meuseujid, nyoe na tamong kaméng. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim, dan meulakée doa bak Allah kepada Abu Rohani geutanyoe bersama, beuneubri sehat selalu oleh Allah, beuék geubimbing ayah-ayah nyang gohlom gak mengerti agama, mak-mak nyang gohlom gak mengerti agama, aneuëk-aneuëk geutanyoe. Mudah-mudahan deungon bimbingan para alim ulama, aneuëk tanyoe di Bugak nyoe khusus jih, umum jih di Kecamatan Jangka nyoe, beujeuet keu aneuëk penerus estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian juga kepada gurée geutanyoe bersama, Doktor Nazaruddin, nyan gurée ulôn tuan dan gurée geutanyoe bersama. Tameulakée juga kepada beliau beuneubri sehat, teungoh geukeumbangkan sekolah agama dan juga beumanfaat kepada generasi geutanyoe keu-keu. Beujeuet keu generasi-generasi nyang lewat di sinan, generasi nyang amanah, generasi nyang jujur, nyang bisa meununtun agama lagée neujalankan dan neuyue lé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada Bapak Camat, juga rekan ulôn tuan, juga kepada Abu Imum Mukim dan Abu Imum Syik, dan juga seperjuangan saboh glah ngon ulôn tuan di Blang Bladeh, juga kepada Abu Imum Mukim, Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan tokoh masyarakat, dan kepada seluruh muslimin, muslimat nyang ka berhadir bak malam nyang berbahagia nyoe dalam rangka dakwah penutupan musabaqah tilawatil Quran Asaja, Isaja, Ikatan Santri Jangka. Nah. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, nyang terakhir saboh teuk, salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan tawalib nyang mantong istiqamah bak dayah-dayah teungoh meununtut ilmu. Tameulakée doa bak Allah, aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama bak dayah, beuneubri istiqamah lé Allah, beuék geusaba dan beuék geuhadapi tantangan dan rintangan, dan doa geutanyoe bandum keu ureuëng nyan. Pakon tameudoa, mak? Walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuëk geutanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuëk keumuen geutanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon cucoe geutanyoe, pakon tameudoa keu aneuëk nyoe? Karena apabila aneuëk nyang teungoh jak beuet bak dayah neubri beureukat iéleumé lé Allah, singoh woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum awai neuwoe bak Allah, aneuëk tanyoe nyang woe i dayah bisa menggantikan imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuëk tanyoe nyang woe i dayah bisa menggantikan Imum Syik nyang ka neuwoe bak Allah. Kadang-kadang na pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim, awai neucok pulang lé Allah, aneuëk geutanyoe nyang woe bak dayah akan menggantikan pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim. Insya Allah, na gurée-gurée nyang akan peubeuet cucoe-cucoe geutanyoe keu-keu. Makanya, doa tanyoe sabe-sabe keu ureuëng jak beuet, beuneubri beureukat iéleumé. Karena pakon, mak meutuwah ayah berbahagia? Hék that tamita uroe nyoe, mak. Sidroe ulama meuninggai gohlom teuntée na geulantoe saban, mak. Meunyoe keu keuchik le gampông jeuet tapiléh, tapi meuninggai Imum Syik, meuninggai pimpinan dayah, hék bak tamita geulantoe, mak. Tapi meunyoe tingkat keuchik le mak meutuwah nyang mampu. Oleh karena demikian, sama-sama tameulakée doa bak Allah, beureukat aneuëk nyoe beuet bak dayah beusingoh beujeuet keu penerus estafet agama. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, dalam rangka peringatan Maulid, dakwah Maulid serta penutup musabaqah tilawatul Quran Isaja, bak malam nyoe, bacut teuh mau'izah, mudah-mudahan teubuka pintoe até geutanyoe, neubuka kunci pintoe até lé Allah, sebagaimana Allah neubuka pintoe raseuki keu geutanyoe, sebagaimana Allah neubuka pintoe pangkat jabatan keukuasaan keu geutanyoe, beu neubuka saboh teuk lé Allah kunci pintoe até. Karena apabila pintoe harta geubuka lé Allah, pintoe raseuki neubuka lé Allah, pangkat jabatan neubuka lé Allah, meunyoe kunci pintoe até hana neubuka lé Allah, hana jaminan bahagia donya akhirat. Harta, pangkat, jabatan hana saboh jaminan untuk membahagiakan tanyoe donya dan akhirat. Bukan tidak boleh mencari harta, bukan tidak boleh mencari pangkat jabatan, tapi kunci pintoe até meunyoe neubuka lé Allah, nyan donya akhirat bahagia. Pakon? Apabila kunci pintoe até ka geubuka, deuh nyang beutôi nyan beutôi, roh tapeubuet nyang beutôi nyan. Dan neupeuleumah lé Allah nyang salah nyan salah, keubah nyang salah nyan. Nyan bahagia donya akhirat, walau tidak punya uang, walau tidak punya harta, walau tidak punya kekuasaan. Yakinlah, ridha Allah selalu keu geutanyoe. Karena pakon? Taudeb lagée geunaréh nyang geugaréh lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak, ayah nyang ulôn tuan muliakan. Salah satu hikmah kelahiran Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan nikmat yang paling agung. Dubna agung, Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Bansigom donya mak, ngon beureukat lahé Nabi Muhammad, bansigom donya jituri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga rahmat ban lat batat kayée batée trok bak binatang mendapat rahmat kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam saboh riwayat mi, watée lôn tuan beuet di Blang Beuladé, watée beuet geupeugah lé gurée, jameun bak masa Rasulullah, na sidroe sahabat bak siuroe geupuwoe eungkot geujok bak peurumoh. Watée geujok bak peurumoh geupeuduek bak dapu, alèh ho neujak siat, geugisa hana lé eungkot, abéh ipajoh lé mi. Geujak seutôt mi pajoh eungkot geuteumé, geukurong mi, lhée uroe lhée malam hana geubi makanan, maté mi nyan. Geujak sahabat geujak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkot, jikurong, hana ibi makanan, lhée uroe maté mi. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Nabi neujaweueb, "Ureueng inong gata asoe nuraka." Ayah, mi, binatang tazalimi neupasoe lam nuraka lé Allah. Dudoe geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, ureueng inong lôn taat, ureueng inong lôn hana tinggai ibadah, akhlak gét." "Kalau gata ureueng inong gata taat, karena menzalimi binatang, ureueng inong gata asoe nuraka." Cok saboh iktibar pelajaran nyang bahwa bék la'an sabe-sabe manusia saling tazalimi, saling menyakiti, binatang tasakiti, asoe nuraka. Nyoe jaga beugét. Nyoe pulom pemilu kada karab, bék gara-gara beda bajée tanyoe mupaki sidroe seupôt. Bajée kunéng teunak bajée putéh, bajée putéh teunak bajée mirah, gadoh teumeunak sidroe seupôt, saling memburuk-burukkan. Nyoe teungku meutuah, ureueng nyang seuréng peugah brok gob, nyan ureueng nyan nyang paleng brok. Lôn tuan ulang sigoe teuk, ureueng-ureueng nyang sabe peugah brok gob, nyan ureueng nyang paleng brok. Ka jeulaih? Ka jeulaih ureueng brok? Ureueng peugah-peugah brok gob nyang gobnyan bisa brok. Nyan tim seuh lam kawan. Ho tim seuh? Tim seuh, bék bak kakaôt péng kapeugah keu gob brok. Bék. Tanyoe sama-sama keu masalah tanyoe taneuk piléh hak. Taneuk piléh si A, taneuk piléh si B, hak droeneuh mak meutuwah ayah lôn. Tapi bék paki-paki, bék cre brih. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, neupiléh beurangkali neupiléh, tapi beuyakin nyang meunang nyang geupiléh lé Allah. Sigohlom Allah neupeugét bumoe nyoe, sigohlom Allah neupeugét langét. Mak meutuwah, thon 2025, soe jeuet keu presiden, soe jeuet keu bupati, soe jeuet keu gubernur, ka meutuléh bak ileumèe Allah, bak azali, yang akan jadi pemimpin Bireuen 2025, yang akan menjadi pemimpin Aceh 2025. Karena tanyoe hana taturi toh nyang ka geupiléh lé Allah, piléhlah toh nyang galak geutanyoe dan heuet geutanyoe. Bèk paké, bèk cre-bre di antara geutanyoe. Geutanyoe biasa asai ka pemilu kada, ka peugét droe lagèe asèe tu. Deungoe, deungoe beugét, deungoe beugét. Asai ka pemilu kada, ka peugét droe lagèe asèe. Ilôn teuingat that ileumèe geujok lé Abu, Allah yarham, Abu Paloh Gading. Bak siuroe kamoe woe Bayu, watèe nyan jak ngon moto lôn, moto putéh, Avanza putéh watèe nyan. Abu Tu, lôn, Abu Paloh Gading, Teungku Aceh, duek di Tambun, bak keudè kupi u barôh meunasah Tambun. Teungoh duek pajoh pulot ngon tapé. Geukheun lé Abu bak lôn, Abu Paloh Gading, Abu Putéh pun neukheun, "Faisal, geutanyoe bèk tameutabiat lagèe tabiat asèe." Ilôn hana muphom kiban tabiat asèe, dudoe geupeugah lé Abu. Asèe, watèe lahé bak ma lhèe neuk aneuk asèe nyan, bak binéh jingki, jimeu'èe-meu'èe, jimeuayang-ayang, jimeukhém-khém lhèe neuk aneuk asèe nyan, saboh ma. Rayeuk, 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 rayeuk aneuk asèe nyan ban lhèe neuk. Sikrek meumpok tuleueng jimeupaké bèe-bèe maté lhèe boh asèe nyan. Tuwoe saboh ma jameun jimeuayang-ayang. Sikrek tuleueng deungoe. Tuleueng sikrek meureumpok jimeukab bèe-bèe maté asèe nyan. Meunan kheueh tamsel geutanyoe uroe nyoe. Politik nyan pemilu kada, ubé ôk masalah tabandeng ngon akhirat. Bèk gara-gara pemilu kada memutuskan tali silaturahim hingga geupeuhareuem tamong syurga oleh Allah. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem tamong syurga oleh Allah gara-gara memutuskan tali silaturahim. Kamoe beungèh-beungèh, kamoe deundam-deundam ladôm adoe ngon aduen hana paih lé. Nyan taeu kadang-kadang bak keudè kupi teungoh iduek aduen, ikheun lé ureueng nyoe, "Hai, jak tajép kupi bak keudè nyan." Iseuôt adoe, "Idroe kubeu-o ku kon awak tanyoe." Aduen saboh ruhuem ilahi. Kon awak tanyoe nyang ban-ban utak manusia ka uroe nyoe. Tameulakèe doa ngon beureukat dakwah malam nyoe, bèk lé tapeugét droe lagèe asèe. Na jeulaih? Neupeugah Pak Geuchik bak ureueng nyoe watèe tiep rapat. Pak Geuchik beuh? Bèk peugét droe lagèe asèe. Beu ôk meukab, beu ôk meuyeuh. Hanjeuet meunan, peulom deundam-meudeundam. Sijeuet. Geutanyoe uroe nyoe lôn teuingat that haba ureueng tuha, teumasok ureueng syik lôn seuréng, Abu, Allah yarham. Di akhé-akhé peurjalanan seuréng-seuréng that neukheun kata-kata bijak. Udeb nyoe saling mengisi kekurangan. Tanyoe manusia nyoe mandum na kekurangan. Duek ék hebat that sidroe ureueng malém, ada kekurangan. Duek ék hebat that seorang doktor, ada kekurangan. Siapa pun yang kelebihan suatu ilmu, sesuatu kelebihan, ada kekurangannya. Meunyoe meunan, mari lam udeb saling mengisi kekurangan. Sempurna nyang na bak lôn, lôn isi kekurangan nyang na bak ureueng laén. Kekurangan sempurna nyang na bak ureueng laén, diisi kekurangan nyang na bak lôn. Kalau saling mengisi kekurangan, yakinlah tidak ada kekurangan. Tapi kalau saling mencari kekurangan, sampai maté mantong na kekurangan. Nyoe leubeh-leubeh panitia nyang ka geupeugah musabakah nyoe, serba kekurangan. Ureueng nyoe, nyoe le kekurangan-kekurangan. Bèk tanyoe lam gampông tamita kekurangan. Nyang taeu jinoe keukompakan ureueng nyoe nyang ka geupeugah lagèe nyoe, motivasi untuk aneuk geutanyoe. Lagèe bunoe geupeugah, ubé noe raya acara di kecamatan 25 juta tamong péng. Lôn teukeujot lôn. Ubé tih tamong péng. Nyoe keuchik payah pike malam nyoe beu. 20 juta hai Pak Geuchik utang. Pike beu sapo? Padub boh gampông? Padub boh gampông? Padub? 46. 1 juta sapo deuh Pak Geuchik, jeuet neujok, hai drop lé Prabowo. Keu acara musabakah, nyang bèk jak u Bali. 1 juta keu musabakah, aci duek. Ha Pak Geuchik, bèk lé neuputang keu ureueng laén. Nyoe Pak Geuchik aju, 1 juta sapo. Berarti 40, padub boh gampông? 46, 46 juta. Kiban Pak Geuchik, setuju peue hana? Ho Pak Geuchik, kriet that lagoe. Ka neuk neuh. Meunyoe keu laén na péng dum, jak keunoe keudeh na péng meuploh-ploh juta. Ka cara nyoe, nyoe treun, utang meunoe jai that geupeugah 20 juta leubeh. Sang hana payah sijuta, 500 sapo ka sép. Nyoe jumlah sumbangan 1.104.500. Bak na 500 lé kih-kih. Bak na 500. Sang panitia hana habéh neuwé, cawé sigoe teuk ilée. Ha, keunoe bak geuchik beuleu keunoe hai. Keunoe bak ureuëng duek bak undangan nyoe. Jak keunoe kuboh bak, hana kupeureuet uma, hana kupeutreun péng lam moto ideh. Enteuk lôn jok, lôn jok. Bak lôn 200 ribée. Hei, bak lôn 200 ribée cok teuntreun teuk. Na deungoe? Hai, mé sigoe teuk. Nyang gohlom-gohlom boh bah sigoe teuk ju. Bék kriet-kriet that. Maté keumah singoh. Habéh cok lé gob dum. Bah ju sigoe teuk. Geuboh nyan le na ureuëng hana boh lom. Hai, ureuëng nyang peuhabéh péng uroe nyoe pasti tinggai. 1000 rupiah tameuseudeukah, innalillah, Allah keumbalikan jeuet keu ngon teuh. Ureuëng nyang keubah péng maté habéh cok lé gob. Bak 100 ayah, hei, bagi padub, padub, padub. Habéh nyang tameuseudeukah nyan nyang tinggai. Boh ju, bacut sapo nyang gohlom, bék kriet-kriet. Bak lôn eunteuk 200. Ilôn ka kupeugah-peugah mantong kubi droe ku. Na ladôm teungku geupeugah geumeuseudakah gob, di teungku nyan hantom seudeukah, kop paléh ladôm teungku cit. Boh ju bacut sapo, manyak bantu bacut. Hana peue meu-um bak seudeukah. Kah, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Keumbali tanyoe bak dasar tanyoe. Ah, kah, mak nyang lôn tuan muliakan. Bék paké-paké, bék cre-bre. Hai, pakon uroe nyoe ureuëng Aceh hana lé seugan lé bansa luwa? Pakon bansa Aceh hana lé dihormati lé bansa luwa? Bansa Aceh ka cre-bre. Bansa Aceh saling memburuk-burukkan. Uroe jih meupaké i gampông Bugak Punjot. Tamong u dalam aju, tamong u dalam, na nyang gohlom boh, that jai gohlom boh nyan. Nyang tuha-tuha nyang karab maté beuleu bacut. Nyang teungoh ka maté neuh. Beuleu-beuleu bacut. Hana galak aneuëk nyang meuseudeukah teungoh, boh bacut ju. Nyang gadoh pilit-pilit ôn 2 ribée, ôn 2 ribée, ôn 2 ribée seudeukah. Ka lheueh keujadian saban nunggu. Ilôn pernah keujadian kan, jameun ka treb ka bacut. Jadi sidroe inong janda, maté lakoe ka sithon ka. Geujak eu teuk lôn, hajat geuh beu Teungku Faisal meudoa. Geuyue ba aneuk murit-murit lom 20 droe bak dayah geujak. Ka lomba deungoe, 1 kilometer jiôh dayah ngon teumpat jak meudoa. Trok keudeh ka geuyue meudoa kaweuh geuh, "Teungku, beutreb Teungku meudoa beu hajat ulôn tuan. Ka kheueh kamoe aneuk-aneuk miet dan Teungku meutuwah peutrok sempurna Samadiyah, sijeuem teungoh Samadiyah." Iteubiet reuôh lam aneuk mata aneuk manyak. Kipah angén tan. Abéh Teungku meutuwah Samadiyah ka geuklik di umi nyan. "Teungku, hai lôn balah doa Teungku, Allah nyang balah." Geupike gobnyan Allah balah jitabloe kupi. Ka geuklik, Allah nyang balah. Dudoe Teungku meutuwah geujok si amplop sapo-sapo, hai mi hai. Sijeuem teungoh meudoa. Ban trok u dayah, meupuka amplop. Ban meukalon seudeukah. 2 ribée seudeukah. Tapaléh ureuëng. Ko paléh teungoh. Geuklik lom. Meudoa beutreb. Hajat. Seudeukah. 2 ribée. Ka boh ju bacut sapo, beuh. Nyang bèk tuwoe nibak lôn Teungku, ilôn beutôi lôn peugah. Bak lôn 200 lôn, beuh. Nyan nyang mampu ilôn ilée. Mam nyoe geutem ureuëng-ureuëng laén lagée-lagée lôn sang leubeh péng meulayeue. Geutem, geutem. Ha, hana 200, 2 ribée, beuh, 2 ribée, boh ju 2 ribée. Ha, boh putôh beugöt. Awak payah tadong beugöt, teungoh hirôp babah geuputôh kok bahya. Ka lheueh mi, hana lôn teupat lôn dakwah uroe nyan. Aléh teungoh irôk babah lôn geupeutoh geupeuék. Iteumé ngieng lé ngon lôn, SMS, "Hai Teungku Faisal, pajan ka irôk babah?" Salah ureuëng peutoh. Meunan cit teuh-teuh ureuëng pajoh bu, ulama-ulama pajoh bu, bék geupeutoh teungoh pajoh bu. Han gét. Pulom kadang-kadang teungoh taab na. Ha. Ipeutoh, ipeuék. Geutak hi bulu teuh. Hana gét, beh? Bukah. Nyoe bék paki-paki, bék cri-bri. Na deungoe mi? Hai, bék paki. Lé nyan siputeuk. Nyoe pemilu kada karab. Bék pungo-pungo bui sabe-sabe ureuëng. Hana puléh-puléh bangai. Lheueh bangai ngeut teunggi-nggi peurake lom. Asai ka pemilu kada, ka neulôb lam nuraka bandum. Asai ka pemilu kada, ka ôt péng, ka ôt péng, ka ôt péng. Hei, nyang tuha-tuha nyang ka maté. Bék lé neupajoh péng hareuem. Rasyi wal murtasyi finnar. Ureuëng jok péng sogok, ureuëng teurimong péng sogok, mandua asoe nuraka. Meunyoe na deungoe teungku-teungku, jideungoe beugét, neupeutrok ju haba lôn bak teungku peugah nyan hana masalah. Meunyoe na neudeungoe teungku-teungku nyang peugah haleue sogok, teungku ka lheueh ôt péng nyan. Beuh, hai! Soe beurangkat soe? Adak ureuëng rhot langét jeuet. Meunyoe na teungku geupeugah haleue, money politik. Jok péng sogok 200. Top ke, cok péng, top ke, cok péng, top ke. Haleue na teungku peugah nyan, teungku ka lheueh ôt péng, teungku ka lheueh ôt péng, teungku ka lheueh ôt péng. Ka jeulaih? Nyang gampông meunan cit nyan. Nyan neuteumé teungku-teungku tukang bagi péng, meunyoe roh teungku imum syik, neupeucat laju bak imum syik. Teungku imum di gampông meunan cit, neu-eu roh gobnyan tukang bagi péng, neuduek rapat, neupeurhot keudeh teungku imum, bék geujak dai imum, teungku pasék, teungku pajoh péng hareuem. Ka jeulaih? Putra jeulaih, ôt lom, teujalok kusang teungab that, le kaya ôt-ôt tangan. Asai ka pemilu kada ka sogok menyogok. Bék na neudeungoe. Na neudeungoe. Ka keumbali keupada dasar. Bék paki, bék cri-bri di atra geutanyoe. Teuga deungon le, beuhe deungon mufakat. Nyan neudeungoe haba lôn, haba bijak. Teuga deungon le, beuhe deungon mufakat. Deungon persatuan kesatuan, di situlah keukuatan. Mak meutuwah, hai, na tom neungieng puréh peujampoh, nah, puréh lidi. Tarawot ôn u, tajok sikrek sapo mat puréh ôn u. Nyang pat 5000 droe ureuëng. Sikrek sapo 5000 krek. Abéh acara eunteuk broh that jai. Dong sikrek sapo tamat peujampoh. Sineuk sapo aneuk peujampoh. Taron broh, ijak broh. Gleh broh. Cok teuk aneuk peujampoh nyan. Peusapat 200 neuk saboh peujampoh. 200 neuk saboh peujampoh. Balaan broh, bui payah plueng nungoe. Nyan ban keukuatan. Meunyoe meunan syedara lôn, keukompakan nyang ka ipeugét lé aneuk geutanyoe nyoe, lé gurée-gurée geutanyoe, i saja Ikatan Santri Jangka. Dukung, dukung, dukung. Nyoe beuna donatur-donatur ukeue. Bantu. Lé keuchik di gampông-gampông, apabila na peugét lagée nyoe, meureumbuk, padub sapo tanyoe gampông tabantu. Demi aneuk geutanyoe nyoe lancar geupeugét acara keuagamaan lagée nyoe. Bék tanyoe meunyoe bak bola, meutunoh-tunoh jok péng lomba maén bola. Bak maén poli, meutunoh-tunoh jok péng bak poli. Bak musabakah demi aneuk geutanyoe lagée nyoe, kôb kriet-kriet ureuëng nukong meutuwah nyang beubahgia. Lôn mantong ideh, lôn peugét keudroe acara kon keucamatan. Bak dayah lôn tuan nunggu. Lôn peugét maulid kadang-kadang trok tamong péng 90 juta. Lôn peugét PHBI, ibi bantu lé ureuëng kadang-kadang tapeugah hai lam bak-bak ureuëng kaya, meurumpok péng trok 70 juta. Tapi seukeucamatan meurumpok péng 25. Lôn meuriseudeh nunggu. Meuriseudeh. Dub nan tamong péng seukeucamatan. Seudeh nunggu. Droe na seudeh nyoe. Saban lagée lôn berarti. Kah mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyoe teuga deungon le, beuhe deungon mufakat. Mak meutuwah, oleh karena demikian, mari tanyoe bék cre-bri. Silakan piléh teuh nyang galak geutanyoe, piléh teuh nyang meunurot tanyoe gét. Tapi yakinlah, nyang gét teuh pasti nyang geupiléh lé Allah. Teukeudi singoh soe geupiléh lé Allah, ikot, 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 bék tanyoe cribri. Bersatulah, mana nyang baik geujok lé Allah, nyan kheueh pilihan Allah. Walau tanyoe tapiléh, teuma tameulakée doá bak Allah, pilihan geutanyoe beumufakat deungon ilmu Allah. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Bék paki, bék cribri. Na neudeungoe Umi? Boh ka Umi, droeneuh lôn tanyong sikrek, nyoe pura-pura hana lakoe, ju takira gohlom hana lakoe, walaupun na hana takira. Hai, teumasok droeneuh mak ngon lakoe bék paki-paki, bék cribri. Na neudeungoe Mi? Hai, na hawa tamong syeuruga ureueng inong? Ureueng inong na hawa tamong syeuruga? Meunyoe hawa tamong syeuruga, khadam lakoe beugét, peumulia lakoe beugét. Teungku, lakoe lôn hana seumbahyang, adak hana seumbahyang, peumulia lakoe. Masalah hana seumbahyang, dosa lakoe ngon Allah. Hak peurumoh, khadam dan muliakan suami. Insya Allah, deungon beureukat neukhadam lakoe, neupeuseunang lakoe, neupeubahagia lakoe, droeneuh akan meujadi istri-istri salehah, calon-calon penghuni syurganya Allah. Nah, salah saboh, com jaroe lakoe bék tuwoe-tuwoe Mi beuh. Mi, neucom jaroe lakoe. Ibeudôh beurangkat lé pajoh bu beungoh, nak beurangkat ayah, com jaroe ayah. Peue jak u kantô, peue jak u keudè jak meukat. Nyan watée neucom jaroe lakoe mak, ubena geupeuamphon dosa droeneuh lé Allah Subhanahu wa Taala. Istri salehah meutuléh bak pintoe syeuruga, droeneuh ureueng inong, ureueng inong ahli syeuruga mak meutuah. Na neucom jaroe lakoe? Ui, na neucom jaroe lakoe? Pahat tacok. Uroe raya sigoe keudeh tapatéh. Neucom. Idon saboh macam ta-eu. Jameun teugohlom kawén ti meucewek hana pri com. Woe pajoh mi ka com jaroe abang, jok ming lom, tinggai bugak punjot, pujok ming. Malée meubiôk tan. Com jaroe lakoe, na neudeungoe Mi? Alèh nyan i rumoh beutari. I rumoh beutari, beumangat bèe, lheueh peuseungkot, lheueh magun, manoe meudua boh tima, bèk neupreh ujeuen. Ureueng inong kok beu-o-beu-o manoe mak, ilôn na peurumoh lôn cit. Leu-eu teuh geumanoe beungoh geujak meuseugak na jak pesta, seupôt tatanyong teuk, hai ka lheueh neumanoe, ka lheueh bunoe beungoh geupeugah. Sang ureueng inong inoe meunan cit. Mi, neumanoe beugleh neuh. Neungieng, malam nyoe neungieng kok tari-tari neuh bak tajak, neujak bak dakwah, galak teuh keudeh. I rumoh na lagèe nyoe tari. Pahat! Ikèe han meupatéh. Hai ka lheueh leu-eu dum ureueng inong i rumoh, meukeulutong-keulutong, meukeulutong-keulutong, gadoh ngon bajèe beukah geutik sidroe seupôt. Jeuet tacom bèe bajèe ngon ija sapo kompor saban bèe dua. Hanjeuet meunan Mi, beugöt Mi beuh. Pokok jih neupeumulia lakoe. Uroe nyoe daerah kamoe ideh that le inong-inong pungo ka duek. Neuturi inong pungo teungku, nyang na HP Android sapo-sapo, ka chat ngon agam laén, ka chat ngon agam laén, peugöt lom, iteumé baca lé lakoe i rumoh, bak peugöt chat ngon agam laén, canyang, peue canyang lakoe gob. Neujeuet that teungku gara-gara HP Android nyan. Kok bahaya teungku meutuah. Ah, lé peugah haba ngon agam laén teuh hana lakoe. Eunteuk hapoh, hapoh, hapoh. Nyang keu nyan buet dum. That jai teungku meutuah. That jai. Kok ngeuri-ngeuri uroe nyoe ureueng inong mak meutuah. That jai ureueng inong pungo. Na neuturi ureueng inong pungo. Ngon lakoe droe hana galak lé. Ngon lakoe droe hana galak maneuek ngon lakoe droe. Ka galak maneuek ngon lakoe gob. Nyang keu nyan inong pungo. Dum teungku meutuah jinoe. Ibugak jai that-that cit. Bèk-bèk meunan, jaga Mi beuh, jaga. Bèk sampai tanyoe durhaka ngon lakoe dan geulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit tanyoe lakoe, beugöt keu peurumoh, bri peunghargaan keu peurumoh. Kareuna pakon? Peurumoh hék that i rumoh, hék that jaga aneuk, hék that jaga rumoh, hék that peusaneut rumoh, hék that seumeurah, hék that magun, hék that, hék that, hék that. Ureueng inong kôb hék, geumadeueng. Geumumè sikureueng buleuen, meulahé antara udeb dan maté. Geutanyoe ureueng agam gadoh tarek rukok keudroe. Ureueng inong karab maté geupak bak geumaneuk. Tanyoe ureueng agam, i luwa keudroe teuh. Nyoe kok hék ureueng inong. Hai, kon nyoe kok hék Mi? Na hék dan peue hana ilèe? Ho ureueng agam, peumulia ureueng inong. Óh lheueh nyan tanyoe ureueng agam keu ureueng inong hanjeuet kriet-kriet. Jibloe makanan beumangat-mangat keu ureueng inong meunyoe na péng, pakaian beugét-gét. Peuseunang ureueng inong dan bri peunghargaan. Teukeudi salah bék dot-dot, peugah beugét-gét, kareuna ureueng inong ureueng ék akai. Ilôn mak na saboh kisah mi. Mungken ka lôn peugah uroe jih, lôn peugah sigoe teuk. Pakon? Meunyak ureueng agam geubi peunghargaan bacut keu ureueng inong. Meunyak ureueng agam geupeumulia bacut ureueng inong, kareuna hék that ureueng inong. Lôn na ngon thon 2001, lôn beurangkat ngon Abu Tu watée nyan jak operasi Malaysia. Sigoe lôn tuan lakée idin. Sithon lôn di Malaysia. Beureumpok sidroe ngon mak. Geumukat buah-buahan ureueng Garot Sigli. Jadi, saboh watée sakét peurumoh geuh. Sibuleuen sakét peurumoh geuh. Aneuëk dua, saboh inoe bak mami, bak nek gampông 7 thon, nyang 3 thon sajan droe geuh di Malaysia. Jadi watée sakét peurumoh geuh mak, sibuleuen sakét peurumoh. Aneuëk nyang 3 thon nyan saho han item. Teumanoe ba yah, lheueh nyan peutoh ék ba yah, bi bu ba yah, peuéh ba yah, dumpeue han item ngon laén. Sibuleuen geujaga aneuëk nyan. Meuninggai peurumoh dudoe mak. Kamoe jak keudeh u Garot, jak takziah. Trok keudeh mak, watée geupeugah haba, geuklik ureueng agam nyan mi. Geukheun bak kamoe, "Teungku, seukira jih Allah Taala hana neucok pulang lom peurumoh lôn, bék la'an lôn poh Teungku, lôn dot han Teungku." Pakon lôn tanyong, "Hék that Teungku jaga aneuëk." "Sibuleuen lôn jaga aneuëk, sang-sang lagée sithon Teungku." Nyan ban hék hai ureueng agam jaga aneuëk. Ho ureueng agam, bri peunghargaan dan keumuliaan keupada ureueng inong nyang beugitu jasanya luar biasa bak geukhadam aneuëk, bak geupeusaneut aneuëk, geukhadam geutanyoe lom, geujaga geutanyoe lom, mandum akhé nyan ban peungorbanan ureueng inong. Meunyoe meunan, hai lakoe-lakoe, bri peunghargaan keupada mereka, memang cukup hék ureueng inong di rumoh. Keu nyoe ureueng inong. Keu nyoe ureueng inong, adak makanan bloe. Nyan teukeudi kadang-kadang sigoe-goe na péng, lala ruweueng geubloe boh-boh anggor sigoe-goe. Ka hana siteungoh kilo seupeureupeuet. Beugeuteumé pajoh sigoe-goe. Bék geuteumé pajoh boh anggor, watée peucicab aneuëk miet. Nyan meunyoe hana pajoh lé aneuëk miet, geuteumé ap sineuk. Bék meunan, sabab tanyoe ureueng agam le Teungku meutuwah, watée ka sakét peurumoh barô tanyong, ka sakét aneuëk barô tanyong, watée ka sakét peurumoh ka jipeunamoe rumoh sakét, kadang-kadang meugeubleuet han ék lé. Duek lakoe ho teuma tableuet siat, han ék lôn bleuet hai yah, tableuet keu siat, geubleuet lagée Cina bleuet mak, han ék geubleuet lé memang. Geutanyong lé ayah hai, watée ka geubleuet, "Peue na hawa teuma ai?" Watée karab maté geutanyong peue hawa. Mangkang geuseuôt laju peurumoh keunoe neujak lé ayah. Meunyoe jinoe neutanyong peue hawa lôn ayah, ayah, keureunda hawa lôn. Hai karab maté, peue hawa laén teuma. Jadi bék meunan, tanyoe sama-sama, ureueng inong jaga lakoe, peumulia lakoe, bék beungéh-beungéh. Na deungoe mi, teukeudi lakoe hana geupuwoe sapeue, ka keuh hana ngon geupuwoe kadang-kadang. Bék beungéh-beungéh. Teukeudi kadang-kadang gampông hana sapeue geupuwoe, eungkot hana, gulée pih hana, neujak aju bak-bak pageue. Neupat pucok-pucok geurundong meupadub neuk, neupeulemak nyan-nyan. Neutanyong lé lakoe, neuputra, neupeulemak mak hai pucok geurundong hana neupuwoe sapeue, han cirét teuma ai. Han ayah, lôn eu kaméng bak-bak irot han cirét di ayah. Pokok jih bék beungéh-beungéh mi beuh, na neudeungoe mi. Bék beungéh-beungéh keu lakoe. Sabab na Teungku lawét nyoe. Ureueng inong meunyoe memang na geupuwoe makanan lé lakoe gét keudeh sambutan. Meunyoe teukeudi hana geupuwoe sapeue lé lakoe, beungéh keu lakoe hana gét sagai muka geuh. Nyoe na keujadian mi. Meunyoe na geupuwoe makanan, na mi meulhat bak honda, na boh limo, na macam-macam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ka neuwoe ayah?" "Ayah, ayah." Lhée-lhée geuh ayah, yeh na umpeuen bak honda ai pat. Ta-eu tahana bubri sapeue, meubon jumoh lagée umpang dicop jumoh. Nyoe bék mak meutuwah. Na neudeungoe mi, han seunang, han bahagia sidroe peurumoh meunyoe lakoe hana ridha. Meunyoe meunan, mita ridha lakoe dan lakoe sayang keu peurumoh. Beugét-gét, bék paki, bék cribri di antara geutanyoe. Leubeh-leubeh nyoe saboh keucamatan Jangka ie saja nyang ka geupeugét persatuan lé ureuëng dayah nyang woe dayah nyoe tadukong dan tabeukompak keumbali beuleubeh kompak. Ureuëng nyoe ka geutem, tanyoe tuha, tadukong, tanyoe tuha, tadoakan dan tabi seumangat. Keumudian mak ayah nyang lôn tuan muliakan, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam cinta dan kasih sayang luar biasa keu geutanyoe umat. Hana nabi nyang cinta dan sayang keu umat beulagée sayang dan cinta Nabi geutanyoe, hana mak. Nabi laén pun hana cinta keu umat, cinta mi, tapi cinta dan kasih sayang Nabi geutanyoe beda mak deungon nabi dan nabi nyang laén, mak meutuwah nyang berbahagia. Ka, mak, ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, bak saboh riwayat, bak watée trok beurita bak Jibril Nabi keuneuk wafeuet, mak. Muhammad, hana treb lé gata keuneuk wafeuet woe bak Allah, Muhammad. Bak watée trok beurita mak meutuwah bak Jibril Nabi keuneuk woe bak Allah, bak watée nyan keujadian luar biasa mi. Neuklik Nabi hai mak meutuwah, bulut ie mata Nabi, bulut mieng Nabi, bulut ija ridak geupakek lé Nabi, nyan ban ie mata, óh watée trok beurita keuneuk woe bak Allah. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, hana treb lé gata akan tawoe teuhadab Allah. Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah. Syeuruga ka jipreh keudatangan gata, para budiadari ka jipreh keudatangan gata, para malaikat siap untuk meuhantarkan gata meuhadab Allah. Tapi, lôn kalon gata mantong taklik tarok ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe?" Mi, ayah, bak watée nyan deungon nada seudeh Nabi teungoh neuklik neujaweueb, "Jibril, ie mata lôn uroe nyoe Jibril kon kheueh lôn mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe Jibril. Tapi ie mata lôn uroe nyoe Jibril adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah. Keuneuk woe bak Allah, teuingat keu umat, neurok ie mata neuklik, nyan ban cinta Nabi, nyan ban sayang Nabi keu umat. Bahkan neukheun bak Jibril, "Jibril, uroe nyoe mantong na lôn, umat lôn ka macam-macam Jibril. Pakri singoh watée lôn hana lé Jibril, kiban umat lôn Jibril?" Nyan ban hai mak cinta Nabi keu geutanyoe umat. Alheuh nyan bak riwayat nyang laén, bak watée kiamat singoh mak meutuwah uroe bangkét, nyang phon neubangkét Nabi geutanyoe Muhammad. Bak watée nyan neutanyong bak Jibril, "Jibril, peue uroe uroe nyoe Jibril?" Neujaweueb lé Jibril, "Muhammad, uroe nyoe uroe kiamat Muhammad. Uroe neuneuk peutamong syeuruga lé Allah ahli syeuruga, uroe neuneuk peutamong nuraka lé Allah ahli neuraka." Ban geupeugah lé Jibril uroe kiamat uroe bangkét hai mak, geukalon lam padang mahsyar meusidroe hana makhluk Allah. Geuklik Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, meunyoe nyoe uroe nyoe uroe kiamat Jibril, lôn kalon meusidroe hana umat lôn lam padang mahsyar, peu kheueh umat lôn ka gata pasoe dalam neuraka Jahannam?" Nyan ban hai mak, hai ayah lôn. Hana geutanyong hai mak hai, Khadijah, istri nyang paleng neucintai. Hana neutanyong Hasan Husein, cucoe nyang paleng neugalak lé Nabi. Hana neutanyong Fatimah, aneuk nyang sangat neucintai. Hana neutanyong sahabat nyang peuet, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nyang geutanyong, tanyoe Teungku geutanyong lé Nabi, "Umat lôn ho Jibril, peue umat lôn ka gata pasoe lam neuraka Jahannam?" Nyan ban cinta Nabi dan sayang Nabi keupada umat. Teuma tanyoe jinoe, tatanyong bak droe pribadi geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe Nabi dum nan cinta keu geutanyoe, i geutanyoe na cinta keu Nabi. Meunyoe na cinta, beutôi cinta, aci buktikan uroe nyoe. Kon bak babah peugah lôn cinta keu Nabi. Buet geutanyoe uroe nyoe na meucerminkan cinta Nabi peue hana. Nyang peurtama, bukti tanyoe cinta keu Nabi, babah geutanyoe. Nyang cukôp lagak neupeugét lé Allah, bék beu-e-beu-e bak peuleueh seulaweuet keu Nabi. Mak meutuwah, bék beu-e-beu-e bak meuseulaweuet keu Nabi. Bukti cinta keu Nabi, seuring taseubut-seubut Nabi. Lagée tanyoe cinta keu sidroe ureuëng, aneuëk na lhée lam rumoh. Na sidroe aneuëk mak cukôp gét akhlak, óh watée tapeubuet-buet ibantu geutanyoe, óh watée tasakét ijak jak peungon geutanyoe mi. Nyan aneuëk geutanyoe nyan sabe-sabe tapeugah bak gob, sabe-sabe tapeugah bak gob, "Aneuëk lôn, aneuëk lôn, aneuëk lôn," kareuna cinta dan sayang keu aneuëk nyan mak meutuwah nyang berbahagia. Meunan cit tanyoe keu Nabi, apabila beutôi cinta keu Nabi, beu le meuseulaweuet keu Nabi. Peue-peue nyang jeuet seulaweuet mak? Seulaweuet lagée geukheun lé gurée bunoe pih jeuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan pih jeuet. Hana jeuet seulaweuet nyan, laén pih jeuet. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Meunyoe han jeuet nyan, laén pih lom pih jeuet. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Hana jeuet nyan, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Nyan pih jeuet. Pokok jih beu le seulaweuet. Teuma lôn tanyong sikrek Umi, na neumeuseulaweuet keu Nabi Umi? Na 300 goe siuroe? Hana, gadôh pép-pép keu gob. Beuna, sikureueng-kureueng that meu-300 goe beuna. Bék malée teuteungoh tapeugah tanyoe umat Nabi. Laén sabe-sabe taseubot that le-le. Masa Rasulullah teungku meutuwah bék taseubot? Kadang-kadang tajak bak Jumat, taseumayang uroe Jumat. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum," wirid bék. Alheuh nyan, meuseulaweuet bak akhé, han tapreh seulaweuet bék teuk keu Nabi. Na meutamah lom. Awai 1.075.500. Tamah 809.500. Meunan 500 sit. Idéh uroe nyan sigoe teungku teuingat lôn. Piôh gurée nyang mulia. Keunoe keu gurée empat. Keu keunoe empat. Bék likot gurée duek, empat keu gurée, gurée keu neuduek. Umi teuingat lôn sigoe lôn dakwah di dayah Ulée Titi, bak dayah Abu Atailah. Jadi, meurumpok seudeukah bak jamaah 32.500.000 rupiah. Bék seuliseh ngon Ibu Gak. Ai, idéh 32.500.000. Inoe 1.075.500 tambah 809.500. Jadi, sipadé éh saho ngon Banda Aceh. Tapi insya Allah, ha, untuk panitia neupeutong ngon keuchik, geutem bantu bacut sapo lé Pak Keuchik. Beu le meuseulaweuet mi beuh. Lagée jameun laju. Watée aneuëk meunan cit na tuco, na aneuëk peuéh layôn, peuratéb meuseulaweuet. Ka beu-o neupat laén sambilan nyan laju. Lagée ureuëng jameun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Taudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Taudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Nyan pih jeuet. Tapi kalimah la ilaha illallah beubeutôi. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan Quran. Malaikat Jibril neupeutrang Quran keu Muhammad lhée rupa, huruf, tajwid, makhraj. Apabila tabaca Quran lagée munazal, lagée geupeutreun, huruf tajaga, tajwid tajaga, makhraj tajaga, makna beubeutôi kalimah la ilaha illallah jeuet keu kunci buka pintoe syeuruga untuk meunutup neuraka. Teutapi seubaliknya, apabila kalimah la ilaha illallah hana tajaga huruf, hana tajaga makhraj, hana tajaga tajwid dan makna salah, nyan la ilaha illallah kunci buka neuraka untuk meunutup syeuruga. Nyoe bah hati-hati. Nyang keujeuet beubeutôi meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Beubeutôi meuratéb. Sabab ureuëng jameun geutamah lôn geuteungoh. Ilôn mak na lôn teumé deungoe mi. La ilaha lôn ha illallah. Alèh soe tamah lôn geuteungoh. Nyoe mi, ladôm na nyang maya nyang kheun kalimah nyan. Lôn na lôn teumé deungoe. Lôn dot kok brat. Kiban geumaya nyang, la ilaha ratib, apali geutot pijit. Pijit jimeunari, keubiri jimeuratéb. Meupajée meuratéb keubiri teungoh meurot dipat lam blang keudroe. Ulok-ulok hanjeuet. Jinoe ka na model barô ulok meuratéb bak YouTube ipeuleumah lé ureuëng nyoe. Aléh Medan aléh pat. Kok ngeuri ratéb, kok ngeuri ratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aléh kiban ratéb. Pungo. Hana meutupat peuleumah bak YouTube. Kok ngeuri ratéb. Geutanyoe, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe kon, la. Kok ngeuri ratéb mi. Na sagoe nyoe model nyan. Peutimang beugöt yue. Beubeutôi ratéb. Jinoe ka na meuratéb model Nisa Sibian lom. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Walaupun galak keu Nisa Sibian, irama ratéb salah nyan. Beubeutôi. Ladôm neukum tuah hana tajwid, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana jeuet. La ilaha illallah. Beubeutôi makna, jeuet keu kunci pembuka syurga untuk menutup neraka. Na neudeungoe mi, beugöt meuratéb beuh, jaga tajwid, jaga huruf, bék meukeuleuh meuratéb mantong. Ka. Nyan. Jadi meunyoe bukti cinta keu Nabi, beu le meuseulaweuet keu Nabi. Nyang keudua, bukti cinta tanyoe keu Nabi, ikot syariat Nabi. Syariat Nabi berupa perintah wajib dan sunat geutanyoe kerjakan. Syariat Nabi berupa larangan hareuem dan makruh tanyoe tinggalkan. Nyoe ureuëng nyang beutôi cinta keu Nabi. Toh teuma syariat nyang paleng rayeuk dalam Islam? Kon seumbahyang, kon puasa, kon haji, kon zakeuet, kon umrah, kon, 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 kon. Peue cit nyang paleng rayeuk? Meununtut ilmu agama. Mita ileumé agama nyoe meurupakan syariat nyang paleng rayeuk. Pakon? Teuhunti sah ibadah di atas ilmu. Seumbahyang nyang ka geupeuwajéb lé Allah. Apabila seumbahyang nyan ka wajéb tanyoe keureujakan, wajéb mita ileumé teuntang seumbahyang. Teukeudi taseumbahyang hana ileumé, han geutueng dan han sah seumbahyang. Puasa Ramadhan wajéb. Apabila keuwajéban puasa wajéb, mita ileumé teuntang puasa wajéb. Jak u haji ka wajéb, mita ileumé teuntang haji wajéb. Jakeuet ka wajéb, mita ileumé teuntang jakeuet wajéb. Meunyoe meunan, teuhunti sah ibadah di atas ilmu. Hana nyang leubeh rayeuk keuwajéban seulaén meununtut ilmu. Kareuna han meurumpok fadhailul a'mal tanpa ilmu teuntang amal. Mi, aci kalon keunoe bandum. Nyoe peue boh? Boh peue nyoe? Boh u. Boh u. Ka. Ai, na bak, bak u nyoe, boh u nyoe. Hai, ipatéh lé akai droeneuh, boh u nyoe hana bak. Lôn peugah lé lôn, hai mi, boh u nyang lôn jép nyoe hana bak. Pane cit, ata na keudroe, ipatéh. Boh amplam, na keudroe, boh amplam hana bak, ipatéh. Boh, peue boh lom. Boh drin, boh jambée, boh saôh, boh keuboh mandum. Hai, ipatéh boh kayée na, bak hana ipatéh. Mak, ipatéh lé akai droeneuh, ubena boh kayée, boh na, tapi bak hana ipatéh. Hai, sebagaimana han tareumpok boh kayée hana bak, meunan kheueh ibadah hana peue tajak lumpoe meurumpok fadhailul a'mal, hana peue talumpoe meurumpok fadilah puasa, faedah sembahyang, faedah haji dan sebagainya. Tanpa ilmu tentang sembahyang, tanpa ilmu tentang haji, tanpa ilmu tentang puasa. Nyoe mak meutuwah. Sebagaimana han mungken na boh kayée hana bak, meunan kheueh han mungken na ibadah meunyoe hana iéleumé. Pakon? Iéleumé geuibarat bak kayée, ibadah geuibarat boh kayée. Nyoe mak meutuwah. Nyoe jaga beugét. Biôk mantong neupakée ulée akai biôk. Hana payah brat that. Meunyoe meurumpok na boh kayée hana bak, beurati na ibadah hana iéleumé. Meunyoe meunan, han tareumpok boh kayée meunyoe hana bak, meunan kheueh han meurumpok fadilah sembahyang, fadilah puasa, fadilah, fadilah, fadilah tanpa iéleumé teuntang ibadah tersebut. Nyang keunyoe mak meutuwah, oi, itanyoe udeb bék bangai. Usahakan até tanyoe tamaté bék lé beunci Allah keu geutanyoe. Usahakan. Walaupun tanyoe brok, tapi óh watée keuneuk woe bak Allah, bék beunci Allah. Usahakan. Pakon geubeunci lé Allah? Bodoh deungon ilmu agama. Deungoe lôn baca hadis saboh. Deungoe beugét mi beuh. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah sangat benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Nyoe Nabi peugah, rawahul Hakim. Ureuëng-ureuëng nyang carông masalah donya, bodoh masalah akhirat, dibenci Allah sampai mati mak meutuwah. Contoh, inoe Bugak na ureuëng kaya, le péng, geujak jok sikula, aneuëk nyoe deungoe beugét kon hanjeuet jak sikula, deungoe beugét haba lôn beuhabéh-habéh. Aneuëk geujak jok sikula mulai PAUD, TK, SD, SMP, SMA, kuliah S1, S2, S3, profesor, doktor. Aneuëk nyan carông ulée ayah le péng. Ka, dia kuasai ilmu pertanian, dia kuasai ilmu perikanan, dia kuasai ilmu peternakan, dia kuasai ilmu ekonomi, dia kuasai ilmu politik, dia kuasai ilmu kedokteran, dia kuasai. Ubena ilmu donya bandum jikuasai. Ulée carông ayah le péng. Mak meutuwah, tapi bodoh deungon ilmu agama. Allah hana ituri, ibadah hana itu'oh, até hana gét. Walaupun meuribée ureuëng kagum karena kelebihan ilmu dunianya, tapi bodoh deungon ilmu agama, sampai mati geubeunci oleh Allah. Sampai mati hana seunang Allah. Kenapa? Bodoh deungon ilmu agama. Nyoe kheueh uroe nyoe mak meutuwah. Nyang sangat seudeh geutanyoe uroe nyoe mak. Ilôn mi bak lôn ideh di Ujong Blang. Aneuëk reutak SMP, nyoe hana sie aneuëk nyang ka jak beuet bak dayah. Reutak SMP ka beu-o jak beuet. Alasan ka rayeuk, hana jak beuet lé. Quran hana itu'oh baca lom. Lheueh nyan itikeuet 50 hana meu-oh lom, ibadah hana meu-oh. Kheun bak mak, "Mak, lôn hana lôn jak lé." "Pakon?" "Lôn ka rayeuk, mak. Ubeuet-ubeuet that aneuëk miet malée lôn." Jeuet bak mak, jeuet bak yah, aneuëk reutak SMP hana jak beuet lé. Nyoe budaya nyoe cukup menyedihkan bansa uroe nyoe mak meutuwah. Ilôn teuingat that jameun. Lôn mak meutuwah ayah lôn kon ureuëng malém. Keureuja kantô camat. Ngon Camat Adam jameun di Bireuen. Jadi watée lôn SMP, beu-o jak beuet mak. Jadi geukheun geuhôi lôn lé ayah, "Faisal, gata aneuëk lôn. Meunyoe gata hana tatem jak beuet, teusikula bék. Nyan ban ureuëng jameun geukeudepankan, geunomor satukan beuet. Sikula lumboi dua. Uroe nyoe ka tabalek, nyang lumboi sa ka tapeuduek bak lumboi dua, nyang lumboi dua ka tapeuduek bak lumboi sa. Kon hanjeuet jak sikula mi. Contoh. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Uroe jak sikula. Ujeuen beungoh reudôk. Na intat aneuëk bak sikula neupakèk mantel, neupakèk payong, adakala nyang na moto nyang intat ngon moto, peue neukheun bak aneuëk mandum, "Hai, bèk kajak sikula, bah meunan guru keudeh." Kiban, na intat peue han, jaweueb beujujur. Neujaweueb mak sikrek, karab habéh dakwah nyoe. Ui, na intat aneuëk ujeuen beungoh reudôk lom, na intat bak sikula peue han? Na intat. Malam gileran jak beuet, reudôk bacut, peue neukheun? Peue neukheun teuh reudôk bacut? Bèk kajak beuet teuh reudôk ka nyoe, nyang keuban-ban utak nyoe. Meunyoe bak beuet, jeuet adak hana jak, hana peue-peue, reudôk. Meunyoe bak sikula, neupakèk mantel neujak intat. Nyan ban neuutamakan sikula, hai ayah-ayah. Uroe nyoe han mustahil keujadian di lapangan. Pakon aneuëk hana akhlak, pakon aneuëk hana lé moral. Didikan agama mak ka kureueng. Uroe jih tingkat lôn mak teuingat that. Lôn piep rukok jameun that SMP, SMA mak. Deuh ureuëng tuha gampông, lôn ramah rukok mak. Iya, teungku takot geupoh geudot lé ureuëng gampông. Kon yah teuh. Jinoe, bèk la'an iseugan ureuëng gampông, bak teungku imum ilakèe kèh deungoe, neupatéh. Teungku imum neubi kèh siat. Nyan ban hana lé moral. Neuakui ataupun han mak. Akan trok masa geupeugah lé Abu Tu jameun, óh watèe muzakarah di Paya Pasi. Apabila saboh saát aneuëk geutanyoe jiôh deungon ulama, beu-o jak beuet, han tem jak beuet lé, dan han patéh lé haba ulama, maka di Aceh saboh saát nyang poh ulama-ulama Aceh adalah aneuëk-aneuëk Aceh itu sendiri. Hana patéh, neupreh neukalon beuh. Ilôn mak na sidroe murit Abu Tu, Ayah Din di Juli. Duek ngon lôn lheueh seumbahyang Jumat sampoe poh 4. Ceurita keujadian gobnyan jak sajan Abu Tu jameun. Putra mantong tutoe nyang neupeuteubiet lé Abu Tu meukeujadian nyoe. Nyoe kisah nyata geupeugah lé beuliau, kon haba sulet. Ureuëng tuha nyan geupeugah, Allah yarham, saboh saát di Aceh, nyang poh ulama Aceh, aneuëk-aneuëk Aceh seundiri, hana patéh neukalon akan teujadi deungoe. Dikala aneuëk tanyoe hana lé iéleumé agama, aneuëk tanyoe hana ituri Allah, aneuëk tanyoe gadôh ngon HP, aneuëk tanyoe gadôh ngon game, ulée kosong, bahkan keunong narkoba. 500 ribée tajok péng item peumaté gob deungoe. Nyoe ban akan keujadian di Aceh. Meunyoe uroe nyoe beu-o ya intat aneuëk bak didikan agama. Mak ayah yang berbahagia, masa depan bukan pangkat, masa depan bukan jabatan, masa depan bukan kekuasaan, masa depan akhirat. Uruek masa depan nyoe. Harta, pangkat, jabatan, inna lillah, abéh, hana lé deungoe. Soe na ba pangkat lam uruek, soe na ba harta lam uruek, hana mak. Mi, na tom neujak bak ureuëng kaya meuninggai? Ai, na beda ureuëng kaya meuninggai ngon ureuëng gasien. Ureuëng gasien lheueh geuseumanoe geupeukafan, seumayang jak tanom. Ureuëng kaya lheueh geupeukafan, lheueh geuseumbayang, geuyue preh 2 jeuem, jak cok péng 2 boh miliar bak bank, pasoe lantong lam kubu. Na teungku? Hana teungku. Hana teungku. Uroe nyoe ureuëng kaya meuninggai, putra hana geuba, hana geuba teungku. Meunyoe meunan ayah lôn, mak lôn, ayah-ayah, uroe nyoe jeuet droeneuh beurbahagia. Ka neupeugét rumoh keu aneuëk, ka neubloe moto keu aneuëk, ka neubloe Honda keu aneuëk, ka neubloe HP keu aneuëk. Boleh ayah merasa droeneuh bersenang karena ka puas berhasil. Tapi apabila aneuëk bodoh deungon ilmu agama, bék jak lumpoe syeuruga Allah ayah beuh, bék jak lumpoe syeuruga Allah. Karena ayah mengkhianati amanah. Aneuëk amanah titipan Allah. Peurunoe iéleumé beuturi Allah. Aneuëk beuyo keu Allah. Mak meutuwah, keberhasilan ada dua. Berhasil menurut pandangan dunia dan berhasil menurut pandangan akhirat. Berhasil menurut pandangan dunia, aneuëk na pangkat jabatan kekuasaan, le péng kaya, walaupun ata hareuem, ka berhasil. Tapi berhasil menurut pandangan akhirat adalah "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Geubri muphom lé Allah teuntang agama. Ituri Allah aneuëk yö keu Allah, itu'oh ibadah aneuëk sah ibadah, hingga aneuëk nyan bisa membentengi daripada kemaksiatan kepada Allah. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang berhasil didik aneuëk, aneuëk yö keu Allah. Mai tanyoe uroe nyoe kon beda mi. Tieb taduek tapeugah, tanyoe biasa ureuëng Aceh, tieb-tieb sigoe hana meurumpok, tatanyong aneuëk. "Oh, hai, Teungku, goe padub boh sinyak ka?" "Padub boh ka, padub boh ka?" Na nyang peugah lhée, "Ilôn peuet, ilôn tujoh, Teungku. Nyoe tulot, tulot siat, gohlom biet-biet." Nah. Pokok jih masalah aneuëk lah. Ladôm bak duek peugah ka tuha lôn ka pasiun, Teungku. Aneuëk lôn tujoh, ban tujoh ka beurhasil. Saboh ka jeuet keu keupala dinas, saboh ka jeuet keu keupala peunjara, saboh ka jeuet keu keupala rumoh sakét, saboh ka jeuet keu keupala SMA. Tatanyong bak ayah, "Ayah, aneuëk droen nyang ka jeuet keupala dinas, aneuëk droen nyang ka jeuet keupala peunjara, aneuëk droen nyang ka jeuet keupala rumoh sakét, aneuëk droen nyang ka jeuet keupala SMA, mantong ipajoh hareuem, Ayah?" Meunyoe aneuëk droen, hai ayah, mantong ipajoh hareuem, gagal, gagal, gagal didik aneuëk, Teungku. Meureutoh juta abéh péng tajak jok aneuëk bak sikula. Tajok-tajok aneuëk Teungku meutuwah jeuet keu musoh Allah. Aneuëk jeuet keu musoh Rasulullah. Ureuëng pajoh hareuem musoh Allah. Ureuëng pajoh hareuem musoh Rasulullah. Siribée rupiah tapajoh péng hareuem geutanyong peurtanggongjawaban ulée Allah. Min aina ila aina, pat kacok péng ho kaba, pat kacok ho kaba, pat kacok ho kaba. Uroe nyoe jeuet Teungku meutuwah, droeneuh beuseunang-seunang aju hana idrop lé peulisi, kareuna uroe nyoe hana lé keuadelan. Tapi Teungku meutuwah, singoh di hadapan Allah, watée taseumulet babah, geukunci babah jipeugah haba jaroe. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Singoh geukunci babah, jipeugah haba jaroe, "Lôn na lôn cok 1000, ya Allah, lôn na lôn cok 100.000, ya Allah, lôn na lôn cok 1 juta, ya Allah." Gaki jiék saksi, "Lôn na lôn kalon, na lôn jak, ya Allah." Ho taneuk kong, ho taneuk gésé hadapan Allah. Juzuk-juzuk tuboh berbicara di hadapan Allah menjadi saksi. Nyoe mak nyang peunteng. Ijikon beurhasil aneuëk Teungku meutuwah jeuet keu pancuri. Bukan lôn boh bandeng mi peue, nyoe kon hanjeuet jak sikula. Neudeungoe babeh haba lôn. Mi, lôn na aneuëk saboh ka SMA. Ilewat rot Punjut, rot Bugak nyoe paih poh 1 malam. Jieu na kaméng meuwét-wét, meuwét-wét kaméng inan. Icok ipasoe lam moto ju ieu hana kalon, hana ureuëng kalon. Rupa jih na ureuëng kalon bak sagoe jih. Ilét, idrop, ipoh aneuëk lôn. Beukah muka, gara-gara icu kaméng saboh ipasoe lam moto. Tanyong pat gampông kah? Lôn di Bireuen, di Jomblang. Soe po aneuëk? Aneuëk Teungku Faisal Hadi. Geuteulepon lah ureuëng nyoe bak lôn. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, aneuëk droeneuh pat di Bugak, icu kaméng tanyoe saboh ipasoe lam moto geungieng lé ureuëng, geupoh beukah muka-muka." Mi, watée trok beurita aneuëk lôn dicu kaméng, ipoh lé ureuëng beukah muka-muka, padahai kaméng 2 juta hana rayeuk. Lôn kheun watée trok beurita bak lôn, "Innalillah," musibah, peue "Alhamdulillah" lôn kheun rahmat keu lôn. Kiban lôn kheun mi? Innalil musibah. Hai, 2 juta kaméng icu, punggong-punggong teumalée Teungku meutuwah. Jinoe aneuëk tajak jok sikula manyang, iéleumé agama hana tapeureumeun. Aneuëk droeneuh ipajoh hareuta hareuem gob mak, hareuta rakyat meureutoh juta ipiôh. Dikalak aneuëk droeneuh beurhasil jeuet keu keupala, S3 praktek, S1 sawit, S2 seukut, S3 sampoh. Sawit, seukut, sampoh, abéh hareuta gob. Neukheun lé droeneuh, "Alhamdulillah, ka beurhasil aneuëk lôn jeuet keu pancuri." Nyoe bak lôn, meunyoe nyan model aneuëk neukheun beurhasil, pungo yah. Ka jeulaih deungoe? Aneuëk jeuet keu pancuri, alhamdulillah, pungo yah. Ka jeulaih deungoe? Kon hanjeuet mita pangkat jabatan, iéleumé agama peunteng that keu aneuëk ilée. Aneuk peuturi Allah, aneuk peurunoe ibadah, dikala aneuk ka na karakter Islam, ka yo keu Allah, yak jok aju aneuk bak sikula mak meutuwah. Teukeudi ipeugét universitas i langét ideh, payah ék peusawat jak, jok aju mak meunyoe na péng, jak neuk jak mita, jak sikula, beutinggi neuk, tapi beukana karakter Islam, beuna aneuk nyoe beuturi Allah, meuhan, hancor mak, hancor, hancor. Hai, bék ilée jiôh lôn tuan peugah. Nyoe keunyataan di lapangan. Apabila sidroe ureuëng hana yo keu Allah, apabila sidroe ureuëng nyoe mak meutuwah hana iéleumé agama, tingkat keuchik mantong nyang hana iéleumé agama, hana yo keu Allah, habéh péng gampông nunggu. Kiban, nyoe meunan. That jai péng gampông hana meuho teungku meutuwah. Keuchik nyang paleng ubit lam gampông meunyoe hana iéleumé agama, habéh péng gampông. Ideh sagoe jih ku-eu. Peugét proposal keu PKK 30 juta, teken jok keu PKK 15, 15 keu keuchik. Sagoe jih teungku. Nyoe keujadian di lapangan. Ka jeulaih? Ka jeulaih? Meunyoe neujak jok tok sikula hana iéleumé agama, meunyoe lôn peugah keu masa depan, masa depan pancuri. Ubena ié atra gob teungku. 2 juta mantong kaméng saboh icu, malée punggong-punggong teuh. Nyoe aneuk tanyoe, sawit, seukut, sampoe. Sawit, seukut, sampoe. Alhamdulillah ka beurhasil aneuk lôn. Meunyoe na ureuëng kheun, aneuk jeuet keu pancuri beurhasil, meunurot lôn walaupun bangai, pungo ya. Ijih meunyoe pancuri aneuk pun takheun, "Innalillah, abéh péng-péng kée jeuet keu pancuri aneukku." Nyan takheun. Meunyoe aneuk ka yo keu Allah mak meutuwah, teungoh malam lheueh tahajud iklik bak Allah, ikheun peue ikheun, "Ya Allah, neujaga lôn ya Allah. 1000 rupiah bék lôn po péng hareuem keu mak keu ayah lôn ya Allah. Neujaga lôn ya Allah. 1000 rupiah bék lôn po ata hareuem keu aneuk peurumoh lôn ya Allah. Hak ék lôn tanggong jaweueb di hadapan Droeneuh ya Allah." Nyan aneuk nyang yo keu Allah. Nyoe tapeureulée teungku meutuwah nyang berbahagia. Meunyoe aneuk hana didikan agama mak, duek manyang neujak jok sikula, mandum jeuet keu pancuri. Akhé teuteup bék kon siat. Nyoe preh uroe nyoe mak. Prabowo jadi presiden. Ubena koruptor-koruptor ka digayang uroe nyoe. Ineuk peugasien koruptor lagée keujadian di Korea. Preh trok bak keuchik akan jipeugasien, keuchik-keuchik nyang tukang pajoh péng gampông. Akan trok u Aceh, akan trok, akan trok, akan trok. Apabila tanyoe salah, siap, siap. Nyoe mak meutuwah, maka jih mi meutuwah. Jak jok aneuk mak meutuwah. Lôn uroe nyoe mak kadang-kadang hireuen cit mi. Ayah-ayah uroe nyoe mak meutuwah nyang geuseumiké sagai bahagia donya keu aneuk. Asai aneuk ka na péng, asai aneuk ka hayeue ka béreh, keu masalah haleue hareuem hom mi. Dit that nyang seumiké aneuk keu akhirat mak. Tapi na lôn teumé sidroe mak uroe nyan, ureuëng tuha mak. Ilôn na dayah di Jomblang. Leubeh kureueng jinoe na aneuk miet 200 leubeh nyang meuneutap aneuk meudagang. Beureukat neujok saboh glah lé Abu Tu. 10 thon nyang ka u likot, geukheun lé Tu, "Khaidir, jok saboh glah keudeh u Jomblang, kareuna di Blang Bladeh han lôt lé watée nyan ka meusak that." Jadi wajéb duek sithon bak cabeueng. Lheueh nyan woe lom Blang Bladeh, geujok 25 droe. Hana woe-woe lé ureuëng nyan nunggu. Jinoe ka glah 10 na tinggai 15 bak ulôn tuan, ka jeuet keu ngon ulôn tuan. Jadi, mak meutuwah ureuëng syiek lôn, bak siuroe kawen kakak aneuk miet beuet bak lôn. Jadi, watée kawen geuundang kamoe gurée, hana kamoe jak lam uroe mak, malam kamoe jak. Lheueh geubi bu kamoe geuhidang mak, geukheun lé ayah nyan sikrek. Lôn teuingat that tutoe mak nyan pat cahya nuraka mak kon ata lôn karang. Peue neukheun, ie mata neuh meuléng-léng mata neuh, meugaca-gaca mata neuh. Teungku, alhamdulillah. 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 Lhée goe geukheun alhamdulillah. Lôn Teungku ka beurhasil Teungku. Aneuk lôn tujoh, dua inong, limong agam. Ban tujoh aneuk lôn bak dayah. Ban tujoh aneuk lôn ka ituri Allah. Ban tujoh aneuk lôn ka itu'oh ibadah. Lôn ka glah lôn ngon Allah. teukeudi lôn teungoh lôn woe bak Allah hana lé sangkot paut lôn ngon Allah. Yo that lôn Teungku, teungoh lôn uroe nyoe na lôn ibadah, u haji ka lheueh lôn jak, umrah ka lheueh lôn jak. Tapi apabila aneuëk lôn bodoh ilmu agama, lôn yo that teungoh, han neupeutamong lôn lam syeuruga Allah, kareuna lôn meungkhianati amanah Allah. Dit that tateumé ayah-ayah nyang teumiki bahagia donya akhirat keu aneuëk. Nyang le ayah donya sagai, aneuëk beu-ék bloe moto, aneuëk beu-ék peugah rumoh, aneuëk beuna pangkat, aneuëk beukaya, nyan mak meutuwah untuk donya sagai. Akhirat paki aneuëk lôn ék bahagia, akhirat paki aneuëk lôn ék seunang, akhirat paki aneuëk lôn ék tamong syeuruga. Nyoe hana peurtanyaan nyan lam beunak sidroe ayah. Mak meutuwah, ayah lôn nyang lôn tuan muliakan. Uroe nyoe berbicara, tanyoe ureuëng meuagama kon kafé deungoe. Tanyoe ureuëng Islam, meunyoe kafé di udeb di donya jih, asai péng ka le, haleue hareuem hom keudeh, kareuna jih diiktikeuet abéh maté hana lé. Tanyoe umat Islam, ureuëng meuiman, ad-dunya mazra'atul akhirah, donya teumpat bercocok tanam meunyak mangat taudeb di akhirat. 60, 70 thon, singkat that watée Teungku, tabandingkan ngon akhirat. Bék gara-gara bék donya nyoe teupeungaroh hingga tanyoe lupa akhirat. Salah satunya, tabiarkan aneuëk han tabijak, han tajak jok bak beuet, tajak jok bak sikula. Ilôn lam keuluwarga deungoe, lôn jak beuet. Abang lôn guru, kakak lôn dua boh guru. Tapi nyang awai bloe moto lôn. Bék yo neujak jok aneuëk bak beuet deungoe. Neu-eu gurée-gurée tanyoe nyang ka neubri iéleumé lé Allah kiban cara geuudeb. Moto peue nyang galak geuneuk bloe na péng geujak intat raseuki lé Allah. Geutanyoe mantong ragu keupada Allah, padahai ka neupeugah, "Thalibul ilmi takfulullahu ta'ala birizqih." Ureuëng-ureuëng nyang tuntut ilmu agama Allah ka geuakui raseuki oleh Allah. Tanyoe sagai timoh keuraguan. Hingga aneuëk han tajeuet jok bak didikan agama. Nyoe mak meutuwah nyang berbahagia. Ayah, payah neurok ie mata darah deungon ayah apabila aneuëk neubiarkan bodoh dalam ilmu agama. Nyoe mi bak siuroe. Ka bék uteuk ka teuk, bék uteuk. Bak siuroe mi mantong Abu Tu mantong ék neuduek. Neuéh neuduek mantong ék, neupeugah haba mantong gét. Geuhôi kamoe mi. Geuhôi kamoe dewan-dewan guru rumoh mandum geupeusapat. Di antara tutoe-tutoe Abu Tu neukheun bak kamoe, gata-gata nyang ka jeuet seumeubeuet, woe peuduek mak peuduek ayah. Geuyue peuduek mak kamoe, geuyue peuduek ayah kamoe. Keupeue? Geuyue lakée teurimong gaséh lé Abu Tu. Mak, ayah, teurimong gaséh mak, nyang ka neujak peuduek lôn bak teumpat turi Allah, nyang ka neujak peuduek lôn bak teumpat tuoh ibadah keu Allah. Lôn uroe nyoe ka yo keu Allah, ka lôn turi Allah, ka lôn tuoh ibadah. Teurimong gaséh mak, teurimong gaséh ayah. Mak, geuyue lakée teurimong gaséh leubeh bak kamoe aneuëk keu ayah-ayah nyang ka geubuka pintoe hati lé Allah. Ayah-ayah nyang ka geubuka kunci pintoe hati lé Allah. Han seunang ayah nyan meunyoe gohlom geujak teumé intat aneuëk bak didikan agama, kareuna amanah Allah, titipan Allah. Nyoe mak, tapi ayah-ayah nyang ka geutôb mata hati lé Allah, bék laan geujak jok aneuëk bak beuet, droe geuh han geutem jak beuet mak meutuwah, bahkan benci keupada ureuëng-ureuëng jak beuet. Nyoe mak nyang sangat tanyoe sedihkan. Oleh karena demikian, syedara lôn, meunyoe ingin bahagia donya dan akhirat, hai mak hai, jak beuet, ayah jak beuet, mak jak beuet, dan aneuëk beuna lam neubeuet babandum. Donya nyoe mak meutuwah siat sagai tabandeng ngon akhirat. Kaya that, leubeh that harta i donya, hana habéh tapeuhabéh sabab umu ét i donya. Teukeudi cit gasien that, han sampai meukarat teusiat sagai 60, 70 thon. Tapi ingat, alam kubur ribuan tahun, dalam padang mahsyar puluhan ribu tahun, meniti di atas titi siratal mustaqim ribuan tahun. Nyoe kheueh nyang akan tahadapi keu apabila ilmu agama tanyoe hana mak meutuwah nyang berbahagia. Mak nyang ulôn tuan muliakan, neujak jok aneuëk mak bak didikan agama mak. Neujak jok aneuëk bak beuet mi, neujak jok mak aneuëk bak beuet, meunyak glah tanggong jaweueb deungon Allah Subhanahu wa Taala. Teukeudi aneuëk hana tajok sikula, na dosa? Han. Meunyoe memang han ipeungeut lé gob, seukeudar mantong. Hana tajok ileumèe agama, aneuk hana ituri Allah hingga hana yo keu Allah, aneuk hana itu'oh ibadah hingga han sah ibadah, donya akhirat hana bahagia mak meutuwah. Leubeh-leubeh bak watèe tawoe keupada Allah. Nyoe ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Keumudian, mak, udép tanyoe nyoe teungoh tapeugöt dua boh jalan. Saboh jalan meunuju syeuruga, saboh jalan meunuju neuraka. Ali karamallahu wajhah neupeugah, an Ali karamallahu wajhah, "Man kana fi talabil ilmi, kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati, kanatin naru fi talabihi." Barang siapa ipeuhabéh umu bak imita ileumèe agama Allah. Mi, contoh. Droeneuh ikot majelis taklim. Watèe neubeuet langkah tanyoe lé ureueng, "Ho neujak mi?" "Lôn nak ikot majelis taklim, Teungku, lôn ikot beuet." "Ayah meunan cit, ho neujak ayah?" "Lôn nak jak beuet, Teungku, masjid ataupun meulasah." Nyan mi, kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Hakikat droe gaki nyang tabeuet bak teumpat mita ileumèe teungoh tatuntut ridha dan syurganya Allah. Bahagia that tuboh-tuboh, bahagia that gaki-gaki nyang meubeuet bak teumpat mita ileumèe, di akhé-akhé udép tanyoe lam ridha Allah, lam ridha Allah, lam ridha Allah. Tetapi sebaliknya, "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, maksiat, dosa nyang paleng rayeuk kon hana seumayang, tapi tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Soe rayeuk dosa hana mita ileumèe ngon hana puasa, ngon hana seumayang. Rayeuk dosa hana mita ileumèe, karena ibadah nyang tapeubuet hana ileumèe yusamma maksiatan, maksiat geupeunan. Contoh, sidroe ureueng ijak u meuseujid, iseumbayang, saf teupat dan rapat geukheun Teungku Imum. Allahu Akbar. Watèe takbiratul ihram, kasat, ta'rat, ta'yin, hana miteupeue pih. Teuh nyang geukheun kasat hana iteu'oh, teuh nyang geukheun ta'rat hana iteu'oh, teuh geukheun ta'yin hana iteu'oh. Wajéb niet makmum bak makmum seumbahyang Jumat, wajéb niet imum bak imum seumbahyang Jumat, karena seumbahyang Jumat wajéb beurjamaah, meuteupeue droe tan. Teuh rukon qalbi hana ituri, teuh rukon qauli hana ituri, teuh rukon fi'li hana ituri, teuh sunat ab'ad hana ituri, teuh sunat hai'ah hana ituri, teuh meukruh lam seumbahyang, sapeue hana iteupeue deungoe. Peubuet-peubuet, iteupeue hana peue nyang ipeubuet. Yusamma maksiatan, seumbahyang maksiat, puasa maksiat, jak u haji maksiat. Tanyoe nyang peubuet geupeunan asi, orang berbuat maksiat, nyoe ban ibadah tanpa ilmu mak meutuwah. Nyang keujeuet mak ayah lôn, ureueng-ureueng nyang duek i rumoh hana kheun keu gob, geuduek i rumoh geuseumbayang, geuseumbayang tapi hana ileumèe, kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Ureueng nyan walaupun geuduek i rumoh hana geukheun keu gob, teungoh geutuntut nuraka dan azab Allah. Bodoh dalam ilmu agama, dosa yang sangat besar. Hana dosa nyang leubeh rayeuk lam Islam keucuali meninggalkan menuntut ilmu. Kenapa? Terhenti sah ibadah di atas ilmu. Nyoe mak meutuwah nyang berbahagia. Nyang keujeuet untông that geutanyoe mi. Meunyoe memang na aneuk tajak jok bak didikan agama, leubeh-leubeh mak meutuwah, nyoe tanyoe mandum maté mak. Keuadaan manyét lam kubu, hai mak meutuwah, geupeugah lé Nabi, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Keuadaan manyét lam kubu peursis lagée ureuëng karam lam laôt. Ureuëng karam lam laôt mak, teukeudi teungoh karam lam laôt, lhok laôt trok 60 mètè, teungoh meucapo-capo, tajak tanyoe takheun, "Hai, nyoe pat méuh 5 ton, hana peureulée méuh ureuëng nyan. Hai, rumoh idéh i donya, idéh i darat ka kupeugét keu gata dua tingkat, saboh-saboh kamba 5 mètè, na AC, na kolam reunang, hana peureulée rumoh nyan ijih. Lheueh nyan moto Vellfire, Alphard lôn keubah keu gata, hana peureulée, nyang ipeureulée peulampong sikrék, teumpat beurtahan, bék lam-lam ié." Meunan mak meutuwah, tanyoe keuadaan manyét lam kubu. Putra peulampong amal saleh. Lheueh nyan mi meutuwah ayah lôn, Saidina Abu Bakar Siddiq neupeugah, "Man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinah." Di barangkasoe hai mak meutuwah meuninggai, lheueh meuninggai hana amal saleh, kareuna gobnyan hana iéleumé mak meutuwah, peubuet ibadah hana sah, maka فكأنما ركب البحر بلا سفينة. Persis lagée ureuëng jimeurang laôt hana bot, hana kapai. Jak u Banda Aceh, trok u Lhèe-Lhèe mak. Beurangkat keudeh u Sabang, ladôm ék kapai ceupat, ladôm ék kapai lambat. Di ureuëng ladôm hana geuék kapai ceupat, hana geuék kapai lambat, langsong geutreun geumeulangue ngon jaroe soh, trok teungoh laôt, فيغرق غرقا, buhuk teunggelam seungsara, maté teuma nyan ban seungsara ureuëng lam kubu mak meutuwah. Nyang keu jeuet ayah-ayah ingin bahagia até tawoe bak Allah, mari menuntut ilmu dan mengamalkan akan ilmu tersebut. Mi ayah, nyang keudua, nyang bantu geutanyoe aneuëk nyang soleh mak. Aneuëk nyang leubeh lam agama mak. Aneuëk nyang na tajok bak beuet mi. Óh watée tanyoe meuninggai iseumanoe, ipeugafan, iseumayang, jih dong imum mak. Doa aneuëk mustajabah. Iklik ibaca doa, اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها. Mak meutuwah, doa aneuëk mustajabah, hana geutulak lé Allah. Gara-gara aneuëk jeuet keu imum seumayang janazah, ubena jamaah laén geuteurimong doa lé Allah, geupeuamphon dosa mak nyang woe bak Allah beureukat aneuëk jadi imam salat janazah. Óh lheueh nyan teuh tanyoe ka tawoe bak Allah mi, meunyoe takeubah aneuëk soleh, hana ék baca Yasin, hana ék baca surah Kahfi, ét 10 goe Kulhu, lheueh seumbahyang sabe baca. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, neupeutrok miseul pahala samadiyah lôn baca keu mak ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mak ayah lôn gét, ya Allah, neutamah meumeutamah gét, ya Allah. Meunyoe mak lôn hana gét, ya Allah, dosa ngon droen, ya Allah, le that dosa dan azeub, neupinah azeub beureukat lôn baca samadiyah. Nyan ban aneuëk nyang soleh, aneuëk nyang leubeh lam agama mi. Uroe nyoe jeuet hana neupeureulée aneuëk nyan mak. Neupeureulée aneuëk nyang na pangkat jabatan, neupeureulée aneuëk nyang na keukayaan. Tapi, óh watée droeneuh maté mak, aneuëk soleh lah nyang membantu geutanyoe, nyang seulalu dia iringkan doa mak meutuwah nyang berbahagia. Nyoe mi meutuwah, óh lheueh nyan malam Jumat, malam mustajabah doa. خمسة أوقات لا ترد فيهن الدعاء. Limong boh watée hana geutulak doa lé Allah. Lailatul Jum'ah, malam Jumat, malam Nisfu Sya'ban, malam 10 Muharram, juga dua malam uroe raya puasa dan haji. Jibaca mak surah Kahfi, jibaca surah Yasin. تقبل الله منا ومنكم، منا ومنكم تقبل الله. Ya Rabbi, neupeutrok miseul pahala Yasin lôn baca nyoe, ya Allah, keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mak ayah lôn gét, neutamah beumeutamah gét, ya Allah. Meunyoe mak lôn hana gét kareuna dosa ngon droeneuh azeub, neupinah azeub, ya Allah. Nyoe mak aneuëk nyang sangat tanyoe dambakan bak watée tapeulikot donya, hana laén mak nyang taharab, doa dan doa daripada aneuëk nyang soleh. Nyoe mi, bék sampai takeubah aneuëk mak tukang culok tungoe nuraka lam kubu teuh. Teuh aneuëk takeubah tukang culok tungoe nuraka lam kubu, aneuëk tukang meu'en chip, nyan aneuëk tukang meu'en judi, aneuëk tukang piep sabé, nyan teungku meutuwah meutamah azeub kubu mak, meutamah tungoe nuraka lam kubu mak. Kareuna pakon? Dosa nyang jipeubuet lé aneuëk, apabila aneuëk hana tajok didikan agama, maka meusyarikat dosa deungon mak dan ayah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Tameulakée doa bak Allah mak meutuwah. Aneuëk-aneuëk geutanyoe beulahé aneuëk-aneuëk soleh, leubeh-leubeh lagée malam nyoe. Nyoe teungoh geupeugah acara perlombaan. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang aneuëk meudapat penghargaan, berterima kasih, bersyukur kepada Allah, jangan terlampau berbangga. Juga nyang gohlom meurumpok eunteuk, bék bersedih, insya Allah ka tampil, aneuëk tanyoe ka beurani tampil. Masalah juara hana juara, hana masalah. Nyang penting mental aneuëk geutanyoe ka na mak meutuwah nyang berbahagia. Mak, ayah, aneuëk meutuwah nyan lheueh baca Yasin mi. Lheueh baca Yasin, imeudoa keu mak ngon keu yah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. Sampai habéh mi. Lheueh baca nyan mak meutuwah ileueng jaroe meudoa keu mak ngon keu ayah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jadi berakhirnya aneuk doa aneuk soleh, berakhir acara geutanyoe dakwah malam nyoe.